Rey ta kamei khou aniu guay ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e twna sa e. Aniu Silchar zaeng khou bammei Rongmei Christian Youth guay rui na sa e. Ravguangc ta thuanc kariu khang, khatni Ravguangc hymdaih khang guang tuina bammei, khatni aniu guay chakhwang swmei, Lauziu Gaengpou nunc ta ni kanganv makna daihna thuanc ku e. Kumna sa e, kum timik khou meic guay rui na Ravguangc ta thuanc khang the swna guang kaduaina bammei guay na ta daihna thuanc ku damei kaguay tuang the. Kumna meic guay na ni la di ni. Neihlamei kum di sa kathuan zaeng e. Meic guay na neihla dai. Neihla thei meic guay na Ravguangc ta thuanna, Praise the Lord, saleng kathumh khou ni. Meic guay na. One, two, three. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Thuanc ku the. Kumna sa e tuang program meic guay na rui na, mi tuang program phang tanmei ni nai bam tuang the, phang tanmei ni nai bam tuang the, kumpui zaeng rui na, ai meic guay na phaan ding bammei rui na, meic guay na tingsaklou khang ai rui paklou ni. Zayloumei, kahak ai dingna bammei Jason Rongmei, kumna aniu guay tuang pari pou, aniu guay tuang pastor kazanc sabiu makna sa thei Namkhwan Gangmei, Executive Secretary RBCAI, kumna ngai bam kakuloumei, aniu guay tuang chakhwang swmei kazanc sabiu makna sa rui ta aniu guay tuang chakhwang swmei pastor Chingamlung Kamei TBC, kumna thuanc kumei, thuanc ku kariumei ganv worship team rui na laalou pan the. Kumna Tanthaupui Lu, Hyundai Lu 113 tei chamdalou bam khang tei sa e. Kumna Tanthaumei Ravsuai, aniu guay tuang chakhwang sw tamei kazanc sabiu makna sa ta ni thei, aniu guay tuang pastor Mongol Gangmei SBC. Kumna riuloumei latsa, aniu guay tuang brother khatni chakhwang swmei aniu guay tuang za David Kamei. Kumna Nugaymei Lu, Guangguilong Church Youth guay ziak rui na taklou puni the. Kumna nkunna huayneyloumei, taw guangna bam gaymei youth khatni chabuan guay na khang, huayneylou khang aniu guay tuang chakhwang swmei kazanc sabiu makna sa ta puni tei aniu guay tuang evangelist Aga Kamei. Kumna Bible pamei Miss Ganrei Kamei, kumna Thuanpui Lu worship team rui na zaylou dat puni. Kumna gaychamv tei aniu guay tuang pari pou rui na kamei rui na sa e, aniu guay tuang youth khatni guang bammei guay na khang Ravguangc tuang gaychamv kamei tiilou puni. Latku rui na tabui cho sa tei zauzian le nsumhmei Jisu Khrista khou rui guang e, John kalang 1 thei rui na 7 khou rui mei rui tiilou puni. Kumna Nugaymei Lu Miss Langguangliu Kaguilong. Kumna Duimei Latsa, aniu guay tuang chakhwang swmei Evangelist Thomas Kamei. Thuanc kumei latsa, aniu guay tuang Evangelist Pouzai Thuan Riammei. Kumna khat kakhou Piangmei Lu lou bam e, Piangmei Lu rui mak ge ni tei, Nugaymei Lu, NEI BBC and S Nchamna nunc rui na kamei ndauhlou puni. Kumna khat khou Nimloumei Ravsuai tei aniu guay tuang chakhwang swmei Evangelist kazanc sabiu makna sa ta kani thei, aniu guay rui zianna bammei James Kamei. Kamei rui na nimloumei tuang ravsuai hei laalou puni tei, meic guayna taloumei tuang mana, aniu guay neihlamei pre-Christmas tuang taektw hei chamdana naina bam the, mi khang tu rui na meic guayna rui si tu gay tu tu chamna aniu guay pian padat ni the, swmei tu rui ni tuang the. Kumna taw hei Laanc patmei lu khang Hyundai Lu 113 tei worship team rui na lead swlou dat khang zaeng guay tuang the. Hello, hello, check, hello. Meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna thau dinglou khou. Taanv duan hei taanc thau khang, Ravguangc khou kanvulou khang aniu guay tuang chakhwang swmei, aniu guay kazanc sabiakna sa dat ni, aniu tuang pastor Mongol Gang ta request sw e, kamei ruina stage khou kulouna aniu tuang taanv kei nimei khatni guay hei Ravguangc khou kanvulou khang. Mei nei kum khou, api zaeng rui, ai katina, katiloumei la, twna salou ni the. Asei Rongmei, Silchar Rongmei Christian Youth ruina first time ni, sei ni first time. Silchar, Howrah Silchar khou ni pre-advance Christmas hei nai bammei khang tei, kabuan nunc ta peyna daina khang tu the. Nangniw khou mi tuang lungning, mi tuang bam khou mi kadi nai ni, aniu taanv thau bam kadi nai, ningthauloumei khang tei, ni program committee, bala nunc, kabuan nunc, Ravguangc khou bammei nunc, Ravguangc tuang swn rui swna bammei guay, nang ta biak kadi daina khang tu the. Kumna lwm gay ni nai the. Asei tu thana tingkum kum hei, aniu mi tuang program sw tan tan kum the twna, nangniw Ravguangc bangc guay the, church tuang pastor guay, katuang tuang phuam khou thay mak khe ni. Katuang tuang phuam nai the, katuang tuang phuam guay the, karingna tammei kumna, tingkum kum hei, mi tuang program hei ni nai tan tan khou twna biak kadi lou tuang the. Nangniw suddenly mi program tan thaumei zaeng khou ai ni ram talou ni sini, gayna ta tan tan mak khe kum tiki, guang namei tingkum thang ni, aniu gayna ni tan khou chuchakna Ravguangc tuang hym hei, kalau nunc through khou rui, mi kasa area khou bammei, sei kha mana ni zianmei, nam peyna nai, Ravguangc ta thay makmei, Ravguangc, Ravguangc ta sei kha rui kalum thaymei peyna, aniu zingmei, kana kana dungcna bam de hei. Mei nunc khou tei aniu bammei tuang pau tei, sei Jisu Khrista khou bammei tuang hei, kalum tuang zauzian suaihiam ti hei, aniu tingkum kum ti lana, Ravguangc tuang bumaengh ni khou sw khou ta kariang lou ni the. Gay the, gay lou puni. Kum khou the, tingkauh thangc tingkhing daina, karana kaling khou ringna bammei Ravguangc, katimei gayna ni khou na rui tiilou e. Asei Silchar Rongmei Youth kaniw rui Poubauhmei sei nta thuanmei tuang program tei simei, kaniw tuang suat khou taanc patloumei khang kadaina khang tu the. Mi tuang program hei lwm gay the. Nang ni ningmei swna mi tuang program talou ni the. Asei taanc thaumei tuang program hei pre-Christmas hei Poubauhmei, nang ni zo khou meaningful sw khang Poubauhmei, kalau nunc ta si swlou o. Kaniw panty hei nang ta kalouna ta pey bam tuang e. Kaniw rui organize sw bammei organize team tei kan, committee team tei kan, kaniw tuang gaychamv dina bammei, nang tuang siamlou swna nang guay ni hei, totan kathuina kaniw ta nang rui nang luailou o. Nang tuang purpose khou tiguang tatmei nang na ni sw tuang mak khang suaihiam tiilou o. Kaniw khat kaanv khou nang khou ryanramei katuakmei azuh ni guang ni, nang tuang siamruai taanv khou kummei tiki Poubauhmei, lungcgaymei naina nang rui kaniw ta gaylou kan de, samei lungcgaymei khou kalou kan the. Kaniw tuang panty saengsaeng Poubauhmei nang rui guanglou o. Nang sei tini hei, nang ta thuanmei sa reymei tuang pre-Christmas tei Silchar Howrah town khou Poubauhmei, raeng kalou makmei ni nang tuang suaihiam the. Kumna mi tuang program hei tingkum kum ni nai tan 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 Poubauhmei nang rui sw swlou tho, nang tuang suaihiam the nang tho. Kumna sei program khou ta kei ni mak lou nunc, tang zaeng bammei guay, nang ta thayna bammei lou nunc guay, twna ganv guay nang khou the kaniw guay nang ta thayna nang pang nang khou gaymei tuang sa khou lungc ramei, twna ganv nang se nunc guay khang suaihiam tiilou o. Poubauhmei nang tuang sumei khou ding lana, nang rui nimei nang tuang purpose tei taanc bammei nang na nang se nunc mak khang suaihiam tiilou tho. Kumna program ta kei tei mathang mathang ta kei puni, mi tuang program ta kei ni message tuang puni, kumna second section na nang puni, sa khou mei guay nang khou nang rui bam duanglou o. Asei tuang tat khou luna sw khou nang rui kai khou sa ni si swlou tho. Message ti guang nimei, Pastor Nam Thuan tei nang rui si swlou tho, kanda sw bammei nang lu puni nang rui suaihiam tiilou tho. Gualou bammei guay nang khang ni, nang tuang rik tiilou lou hei ni tei, aniu rui kingchakna, nang tuang suaihiam ni kei la tow lana, nang tuang sakhi sw bam khang rui suaihiam tiilou tho. Ramh na bam silou the, meeting hei bar guayna bam silou the, tang zat katuak ni disturbance sw guang ni guay ni rui thaylou tho. Aniu pang khou nang rui bamlou tho, nang tuang tingkauh tuang chuzaeng, aniu nang rui tiilou tho, rik bam kai pou, Jehovah Ravguangc, nang aniu ta lan ta kanimei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kumei tuang the. Amen. Thuanc ku the, mi tuang pastor ta, aniu guay tuang program hei Ravguangc khou siloumei zaeng khou ruina, mi tuang program hei aniu guay nina Ravguangc khou zauzian paan khou ruina, tu suina tat kei pun the swmei hei ni lung gayna bam the. Kumna mathang khou riuloumei latsa, aniu guay tuang evangelist David Kamei ta, kamei ta invite sw e, kamei ruina stage khou na salou. Meic guayna ta gaymei tingzin. Marei tap tamei khou ni, kadamloumei Ravguangc ta thuanc ku the. Sa ni, kanei tu sena kan the. Maswna, gayloumei the. Zuanmei tuang na, meic guayna ta zauhmei kaduailou ni tuang program latowmei kan ta rey kumna ni kumna the. Kumna riuloumei tuang latsamei kumna sanzut tu swna ai nunc na ni tina kha lianlou ni the. Thow di thow cho twmei di dungc mak e di di. Kan than kha ai ni di the. Kum tina thow di thow cho, thow ram kamei bam khou tabui tuang church khou rui cho twmei di ni. Mata kha, kaganv de ai kumna lam ni the. Kumna reymei khou, aniu tuang chakhwang swmei, sa speaker swlou bammei, kazanc sa rap mana sa khou, Pastor Nangkhuan Gangmei, Executive Secretary, RBCA, ai, mata khatna ding thaulou tu o. Ni hei ni tuang speaker sw ni tuang ni the, kumna Khrista zanc khou, lana welcome ni, chakriulou e, kumna salou ni e. Kumna baihmei ai list kazanc kazanc thay the, kum sini sa patlou e tei, chakhwang swmei le kazauh ding thaulou khang tei kumna zanc nuh e. Kumna taw ni ding khou pastor sw nai e. Kumna deacons ni guang bam kan e twna kum gay e. Mi zaeng rui na aniu ding khou pastors khatni elders guanglou bam e tei thei, mata khatna Ravguangc ta chakhwang swna meic guayna mak khou thau ding o, zanmei e. Okay, kum the. Aniu ding khou pastor nai, aniu tuang speaker le tuang ganv khou kumna kathumh ta guanglou bam e. Kumtana mathangc khou ai salou tini youth leaders, youth tuang chairman bam ni, president bam ni, secretary bam ni, than khe youth tuang tanphung bammei guanglou e tw thei, mata khatna thau ding khang zanglou e. Thau ding lou o. Okay. Nang suk khou guanglou e twmei khou lian tu nai ni ha. Kumna kumna lung tangloumei, zat nei, kumna dai nei, kumna bam khou tuang the. Kumna lana taw hei, aniu bam khou evangelist ni mpeyna guang bam e, senior evangelist bam, kumna mpeyna guang bam e, kumna evangelist guay tw ni mata khat ta, evangelist e twmei ta thau ding lou kumna zanglou e. Evangelist guay. Okay, kumna the, kumna taw hei, mathangc khou ta kei lou khou. Ai kumna church zanc salou ni e, church zanc salou e tw thei. Kumna meic ni, meic na ni, kara pou ni, kara pou ni, sabon ni, tha, tha. Kumna dingthaulou khou ta, kumna zanglou e. Kumna ta kei tha. Reymei khou kumna ai, serial wise sw pa kei puni the. Kaganv guang EFCI banner na guang tangloumei guay, zauzianna, thau ding lou khang zanglou e. Okay, nai. Thuanc ku the, mei tei ta khou thau, kumna prayer cell mei hei ku, khou rui na guang tangloumei guayna. Lun lian khou swna thau ding lou da khang khou thau. Prayer cell mei hei ku. Okay, nthau the the, mpeyna tan tin na thau ding lou the. Kumna kathumh datmei khou Agape Baptist Church Kabuilua. Biak thangc rui na. Okay, sei gayna guanglou ding the, thuanc ku the. Kumna padeihmei khou Tarapur Baptist Church, biak thangc rui na. Tarapur. Okay. Guang kum de, ni lung gay the. Taw tang mak sini. Kumna, kumhmei tuang Hebron Baptist Church, de thangmei na tangmei guay tei. Tangzanna tangmei na tho, pastor ta de thangmei na tangmei na, ai de thangmei na, ai de thangmei na, ai hungna pun de, sa ai kumna tho. Tang tin ni pai nai tin the. Tang tu the, kumna tangmei, Kabuiluang Baptist Church, Kabuiluang Karoi. Okay. Okay, tang tu the, Kabuiluang tang ta. Kumna, Saraimei tuang Kabuiluang Church, Karina, tang guay de tang ni ko. Okay. Tang tu the, Kabuiluang tho. Kasatmei khou Ebenezer Church Karina tang mai. Ebenezer. Okay, cha, tang mai the. Kumna sakimei khou Jordan Karina, Jordan Fellowship. Okay, na the. Okay, ni kum ba the. Kumna Kabuiluang EFCI Karina, loumei nai the. Kabuiluang EFCI, okay, tau, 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 the. Kumna, runa khatmei khou, South Silchar Baptist Church, Karina, tang mai. South Silchar Karina. Okay. Okay, okay, okay. Mei hei, thai ni khou, churches, fellowship guay, kumna, hiloumei tei sa lou tuang the, guang si guang lou the. Mani tu worship team lang tei ni, khat ting lou da mak tu khou ni, ni tu worship team. Guay na ta sa khou, sa lou da tha. Okay. Tu the. Guay na lou tu guay. Kumna tau hei, pang khou nurses pang, ram mi tei tan tan na bam mai than mak khe, police sw bam ni than mak khe ni. Job ta bam ni ni mai na kaniw tuang contribution dai na nai e. Mi guay tei ni, nurse khatni tan tan bam mai Silchar khou ba than na. Bam mi guay tei ni, zauc zian lou na, lun lian sw na thau di lou na kum zan mak e. Kumna tau hei, aniu NIT khou rui ni guang tang bam ni nai e, kumna kaniw rui ni, meic guay na, ba khou tei aniu, kum gay ni tei lou, akhana thau di bam khou NIT khou kumna. Okay, tang bam the, tang bam the. Kum ta lana university khou rui na, guang tang lou bam ni. Assam University khou rui. Okay, guang tang lou kumna the. Hei kumna tau hei, students, mi tuang city khou tu khou, college tei lou bammei, kui samna bammei guay, students guay na tei ni, including NEIBDC ni, Bible College ni students guay na tei, guay na, ni lun lian tu sina, guay na, pakhat thau di lou kham tho. Okay, okay, yes, thank you, thank you, okay, okay. Ntak na, pa kum the. Tei, aniu tuang thukmei, aniu tuang program si ti na e, ngai khou hei bampi le chunhi. Ma hei ti tu bam tu. Kum tina aniu tuang ngai bampi, zat ma si ti thau bam tu. Hei the aniu tuang ngai bampi ha. Aniu tuang ngai chunhi, za, zai guan riak mai khatni di bam ni se. Hei na zauc thei na zauc lou tha. Aniu tuang program chunhi the, kumna, thalou tu e. Kum ku the, meic guayna kum suina kum lou ni the, meic guayna ta welcome swlou e. Aniu youth biak tuang rui ni, Christian youth, Rongmei Silchar biak tuang ni na, meic guayna ta lou thiam ta, na ta Khrista zanc khou riulou e, khatni committee biak tuang ni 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 tu. Kumna, lam salam, khatni Khrista zanc khou, kumna riulou e, mi tuang program hei, aniu guang ta, lou mak ge tu the, kalun tu dui ngam mak ge, mei tu ni tu, lam ni, tan tin ni, guanglouna, mi tuang program khang rui, guangloumei guay ta. Kumna daina, meic lamna riulou e, committee biak tuang ni kumna salou e. Kumna aniu, mi tuang duan ni guay e, mi ta, gay ran na, kaduan kalei ni swna ni ta kai ni, guayna bam suina bam mak khou, tw ni, mi guay ta bam zan lou mak ge, tinmei zin nai kan the, sa bammei kum mi tuang program hei, rey ni khou ni bam the. Mi zaeng rui na, guangloumei ganv khou, ni ai sui nai lou khou. Kumna guangloumei ganv khou, welcome hei, baan suk sui nan suk lou mak. Mei ni nai gay kan the twna lwm gay the. Mi tei program committee tuang lam swan e, kumna aniu tuang lam swan e, youth tuang lam swan e twmei tei meic guayna rui ni kuaklou khang kumna zaeng the. Kummei tiki meic guayna kuakloumei khou ni la the, kumna meic guayna kariulou e, meic guayna mi tuang program hei lana suaihiam laatowmei tuang program sw kho, salou na luaimei sw the, mei la tuang the. Thuanc ku the, ni guay tuang za. Riuloumei tuang latsa hei mpeyna mei ruina sa suina, khatni zay sw zaylou khang daina thuanc ku e na, meic guayna ruina kalak baan huna bammei tei, alau nunc ramh daihmei tuni langna katuakna hu bam kum rap e ni. Kum pui zaeng khou rui aniu guay tuang taw hei, aniu guay tuang riuloumei latsa saloumei aniu guay tuang za khang le aniu guay neihlana bam hulou da khou ni. Thuanc ku the, meic guayna hu suina huloumei tei. Kumna taw hei mathangc da khou, nugaymei lu nai, aniu guay ruina zianmei Bawloilong Church Bethel ruina, taw kaniw khang kaganv tiilou the, mi tuang stage hei kaniw guay ruina, mi hei sipiulou nuh khang kaniw guay ta welcome sw e. Aniu Aram Bawloilong Church, Chabuan Pei ze thu ndauhlou gaymei gaanvsuang a tuang lu daploumei hei, guanglou bammei nunc hei mi tuang lu nkinglouna, lungning khou neihlamei khatni mbaanv tuang gaanvsuang a tei aniu guay lungning khou nai bam tat tanmei sw kan di tho. Kumna mathangc ta khou nkunna huayneyloumei tuang phungc ganv hei nai puni. Mi hei nkunna huayneylou khang, thow ta huayneylou khang cho, thow khang rui cho sw tei, taw hei guangna bammei chabuan nunc, youth guay nunc khou huayneylou khang, aniu guay tuang chakhwang swmei kazanc sabiuna sadap tuai ni thei aniu guay tuang evangelist aga kamei invite sw e. Kamei ruina stage khou kulouna mi tuang phungc ganv hei piulou khang zaenghuay kan the. Gay tak tak ni khou ni ta damcloumei Ravguangc, kaganv kathuicna khou ni ta kadatlouna bammei Ravguangc, kakum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc, aniu chabuan guay ta nchianmei Ravguangc, kaganv mak kathanc kummei ti e. Kumlayna sa Happy Christmas, 2025 tuang Christmas, mi kummei tuang kaganv hei guangla tow makna, hei ni bammei, mana bammei, tei na e, na di Ravguangc aniu ta zianlouna, sei Silchar khou bam bammei chabuan nunc, sei Silchar khou bam bammei Christian mei nunc kaguay ta Ravguangc rui tingkauh kadatlouna zianlouna bammei tei, aniu Ravguangc ta thuanc ku mak ngam bammei tei naimei zaeng khou rui sei de, pre-Christmas tuang Christian youth tuang program hei organize swlouna bammei organizing committee ta thuanc ku e. Heikumna sei aniu tuang speaker ta ni thuanc ku e, guangna bam gaymei pastor khatni student nunc khatni guangna bam gaymei youth kaguay ta ni kumna thuanc kumei tuang the. Kumna kumna huayney mak tuang khou ai ni kaganv kadaw chamei khat lana, kaganv ni peyna na kum de zana, minute kathumh, katai, pangu, dawna kumna kaganv laalou ni e. Committee guay khou ai zaenghuay tuang the, huayney, ni huayney puni de, kumna meic bam khatni ni kumna salou ni e. Kumna ni Ruangmei na nunc guay hei, mei tuang bam khou aniu kaina bam bammei tei, kadai sina aniu Christian mei na nunc, Nagaland khou bam nuh e, Manipur khou bam nuh e, or Assam khou bam nuh e. Kumna mei tuang bam khou hei aniu Ravguangc rui aniu Ruangmei zat ni hei kabam kai khou tiilungclou e. Heart of the city, city mazai khou aniu guay ta Ruangmei na ta tiilungclou e. Zat daihmei, tribal mei zat daihmei nam swna lungc bammei, mak rui Silchar town lung khou aram chak khou. Kummei ta Ravguangc rui aniu Ruangmei guay ti hei tingkamna kan zianlou e. Kummei tiki aniu Ruangmei guay hei nthei zuang ta bam khou, nthei zuang ta bam the kalang thu, ringhmei Ravguangc, kalingmei Ravguangc ta aniu laa taw nian the. Kumtiki zaeng khou aniu guay nthei zuang ta bam the. Aniu guay zauc kani kaimei ganv khou, Mizoram house, Mizoram khou nai kan, Ruangmei house ma. khou rui kariakloumei tuang the, kumna aniu ta kariak bam pui thei, neihla neihla na meic gaymei accept swlouna, mei Rongmei Christian Fellowship Silchar Town khou aniu taanc khou nimei tuang phay kam ti ta meic gaymei chakhwang bam pu ding khang, kaniw huayneylou bam pu ding khang, kumna ke khou rui na ni kumna meic gaymei khou chakhwang bammei, chakhwang lou, guangna bammei pastor nunc guay ni, zianmei, kamei guangna bammei tuang guay ni tuang program tei hei ni meic gaymei cooperation khatni huayney kha o, tuang la ta na tei kumna, khatni khou rui na lungning nai bammei tuang la ta tei kumna share swloumei tuang the, tuang kaganv khou ram ni the, kumna tuang ni, kaganv na sw tina, mi kummei tuang kaganv khou samei hei, ariu zanc lam lam bammei zaeng kumna saloumei tuang the, mpeyna ni la the, mi tuang program khou suanmei ta ni ningtowlouna, program khou kan tan palouna, swlouna bammei program committee kani kaluan kathuic kummei tuang the, kadan swna support nunc guay, mi kummei tuang kaganv gaymei aniu laatowna bammei hei, Ravguangc ta thuanc kuna bam khang kage nai the, rana. Aniu Ravguangc tuang taanv hei, mei na ram mak ge, sa pre-Christmas na ram mak ge. Every Sunday, or any occasion, aniu rav pat lana, chakhwang guay ti hei, Khrista khou kan gaylou khang, chwmmei tuang taanv gaylou khang twmei hei, aniu huayney rui la, kaguayna bam khou, tuang la ta na tei ni kumna saloumei tuang the. Thank you, kumna gay the, ta thu, huayney, kumna huayneyloumei tuang kaganv tei, ya, thu rui kumna huayneylou ni the, meic gaymei pi bum kailou the, tei ni kalum khou. Tingkauh thangc ringna bammei, aniu pu ringhmei Jehova Ravguangc, nang ta thuanc ku e, sai hei. Mi tuang Silchar Town khou bam bammei, chakhwang nunc guay, kabam kabam bai, katuang katuang church bai, katuang katuang taanv bai, bam kan sini. Aniu hu khou bam punimei neihlamei tuang Christmas bam puni the, bam puni Ravguangc, kumna kan sini. Nang ta aniu thuanc ku riu lena, nang ruina aniu khou bam puanlou puni tuang e. Aniu lungning khou Khrista tuang chuzaenghmei khou tei tinailou puni tuang e. Aniu sei mi tuang pre-Christmas hei, arang palouna bam the, bam Ravguangc program gaymei ta khou kakai bam the. Chakhwang nunc guay, kani Ravguangc ta mpeyna kabai guangna bam the, Ravguangc ta thuanc ku e. Guangna bammei chakhwang nunc, khatni guang tak bammei chakhwang mpeyna nai bam the, kaniw tuang taanv tinmei sw naimei ta. Khou sei guangna bammei chakhwang nunc guay, guangna bammei chakhwang nunc guay, Ringhpouc Ravguangc nang bam khou silou e. Chakhwang panty hei Ravguangc nang khou, kailiang kamei, kauhliang kamei tuang panty e, kaniw tuang panty tuang kaba tei kaniw thayna lungc ngam khang Ravguangc nang rui tha o. Chakhwang panty hei kaman tung kamei tuang panty the twmei tei kaniw ni thay lana, Ravguangc nang khang tei rey pat lana nang khou rui patmei tuang panty swna, kaniw rui karam tei kathui tei success sw ngam khang Ravguangc nang tha o. Thowkumhmei job taanc bam nuh e, thowkumhmei latrik chamna college bam nuh e, school tuna bam nuh e, whatever kaniw company khou taanc ta bam nuh e, kaniw rui taancna bammei tuang puni khou profession guay tei Ravguangc nang rui na lam guaylou o, Ravguangc nang rui kadanlou ni khang khou na e. Hei na mak ge, mi tuang Silchar Town area lung khou nai bammei tuang churches guay tuang chakhwang nunc guay kani Ravguangc nang rui kum gay zing gaymei tiilou o, ningting gaymei tiilou o, kumna khou Ravguangc khou guangna bammei chakhwang guay ti hei, kaniw rui chamchai lana, sei chakhwang tuang, Christian chakhwang tuang ram gay kariu ta lungc gay khang ngammei chakhwang nunc swna bam khang Ravguangc nang rui tha o. Mi tuang kandih mbaanv tuang atmosphere gay makmei azu environment rui na, kaniw tuang panty ta sw kasi guang nuhmei kaguay, kaniw Ravguangc nang rui na protect swlou o, kumna Ravguangc nang rui kaniw guay ta kadanlou puni, nang khou silou the. Kumna churches guay rui mi tuang program kacham guanglouna bammei khang ta, mpeyna thuanc ku e, Ravguangc, guang bammei tuang kaganv guay khou ni, mi kummei tuang chakhwang guay ta nchumhmei chang khou zaylou thaymei tuang, katiulou thaymei tuang church nunc swna lungcna bam khang Ravguangc nang rui pumtan tiilou tho, naimei tuang the. Sa aniu guay pre-Christmas swna guangna ngaina bammei hei, Poubauhmei Ravguangc nang zauc kailou o, nang rui thaylou o. Hei khang sum gaymei, hei khang sum gaymei tuang aniu kariumei tuang pumtan tuang, Khrista nang tuang hym tei aniu chakhwang nunc rui na dinc dauh khou lana, san dauh khou lana, Ravguangc tuang gay kamei tuang gunc ga tei, nang riu tei lungc dauh khou ngammei tuang chakhwang nunc sw khang Ravguangc nang rui na piulou pu o, nang rui sinswlou pu o, Ravguangc nang rui na kadanlou pu tho twmei nang khou nang rui tuang ku the, Poubauhmei Ravguangc mi tuang program hei guangna bammei nai khou, guang tang bammei nai khou, meic kaguayna mi tuang Silchar tuang town city lung khou lungcna bammei chakhwang nunc guay ta, katuang katuang taanv baina bam sw, Ravguangc nang rui kaniw tuang taanv duan guay ta suaihiamlouna, duan gaymei success swmei tuang chakhwang nunc swna, aniu Ruangmei chakhwang nunc guay hei, meicpimei na samei, ravchaptatmei gay na sa patmei chakhwang nunc sw khang Ravguangc nang rui suaihiamlou pu tho, nang rui changzaylou pu tho, nang rui zuanglou pu tho. Suaihiamlou khang khatni thau ta, huayneylou bammei hei, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei. Kumna mathangc kakhou Miss Ganrei Kamei ta invite sw e, kamei ni stage khou guanglouna, Ravguangc tuang kachwn gaymei tei talou. Tau khou mei khou ni zauc khatlou khang khatni khatlou khang, John kaihmei kalam 1 tuang kathek 17 rui 18 guayna tingsamlou khou, John chapter 1, verse 17 to 18 guayna tingsamlou khou. Riakdanv hei Mousi khou rui tiiguang e, tiki zauzian le nchumhmei hei Jisu Khrista khou rui tiiguang e. Jisu Khrista khou rui guang e. 18. Ravguangc kahowmei meic ganv khatna sini mak e, tiki kapu pam khou bammei akhatnamei Nac Mpouh rui Ravguangc ta ndauh the. Ku the, pasina paloumei tuang ruina. Kumna tau hei, meic guay rui ni pungning dungcsaeng bam khang the, kum zaeng khou rui tau hei, thuan pui lu, aniu guay ta worship team ta invite sw e, aniu guay rui mi tuang stage hei guangna pilou ta puni bam. Hello. Hello, hello. Hello. Hello, check, hello. Check, check. Aniu tau solo timei lu hei. Ndai lu khou 105 solo the. What child is this? Kummei na cho. Mary pang khou zan si bam e. Hello, hello, hello. Kummei na cho Mary pang khou zan swna zi bammei hei, baanchara nunc lu swanna bammei, lauziu dat bammei nunc khou. Mi hei Guang Khrista e, baanchara nunc thuan bammei pu the. Khap tho guang kalum tho, nana Ravguangc na pou ta. Bui zaengmei dingliumei lun khou, pi ruai ding khou zi bam cho. Thailou guang guang pat mak sini, pamei nunc ta huay bam e. Mi hei Guang Khrista e, baanchara ta, di nuh gaymei lu ndauhlou bammei khang ta ruina, kumna, taw aniu guay rui sianna bammei, aniu guay tuang railway tuang recreation centre khou, pre-Christmas hei sw bammei, kaniw piuna bammei sini invite swlou twna, kaganv khou guang ngam mak khwan sini, taanv sinna bam khwan sini, khatni Jerusalem khou, Poubauhmei Jisu Bethlehem khou guangna bam the, mi tuang gaanv suangna ta, howna, madatmei swna nangniw guang tho swna, mi tei kumna guanglouna bammei guay ta daina thuanc kumei ndauh e. Kumna, meic guayna rui karina bammei, mi tuang pre-Christmas khou, kage naimei khatni aniu guay tuang panty khou, thukliangmei, Ravguangc khatni Bumaengh tuang taektw hei, tawmei meic guayna rui tuchan khang, aniu guay tuang pari pou ta invite sw khou, meic guayna rui baanv thu lana invite swlou khou kamei ruina guangna kabam tei piulou khang di kha, meic guayna rui baanv thu khou. Meic guayna ta gay pei tim se. Tau rey leng khou, aniu ta damcloumei pu, aniu daina thuanc ku khou, ai pu aniu daina thuanc ku ni e. Zauzian gay paan rui aniu guay tuang theme ta tu samei ni kumna, zauzian gay paan rui kum tuang kaganv gay tauna, ai samei ni, mi tuang platform la taw the, zauzian paan rui. Rey leng khou aniu ta damcloumei pu Ravguangc ta nganv mak daina thuanc ku the. Kumna kanei khou aniu guay tuang program committee, sei khou aniu pre-Christmas tuang program committee ni daina thuanc ku e. Samei khang ni kaniw guay rui na kum tuang kadaw cham tiilouna, lang rui na lou kam tho tuang hei kaniw rui na invitation ni tiilou the. Aniu kagaymei peyna nai e, aniu kagaymei peyna nai e, sam ta kaniw rui support sw, nang rui na swlou ni na the twna, aniu ni kum tuang kaganv daihmei loumei tuang rui na, aniu tuang program committee ni madaina thuanc kumei dam tuang the. Aniu tuang bammei kaguayna ni thuanc ku e. Mi tuang taanv sinmei sw nai bam sini, mi guay tei kalou lana, mei tuang program hei nai, kazauh nung ka gay, katuang presence hei ni kamna tuang importance sw e twna, ningthuklouna, guang tangclouna, program ta kalun ti how gay loumei aniu zianmei guay ta ni thuanc ku the, Ravguangc suaihiammei ni tiiloumei sw diu. Mani tuang lu zaylou guay ni, actually zaylou the ni, special number ni gay zaylou the, ni tuang guay lou the ni, gay lu lou the, mani tuang program guay hei mathangc mathangc ta kei bammei hei, actually ni ta kei bam e. Ravguangc kazauhloumei tuang, Ravguangc na duangloumei tuang program swna ta kei bammei tuang tei how lana, kalui thena Ravguangc ta daina thuanc kumei dam tuang e. Aniu program hei ni sa kamei tei kumna kaguan ni peyna gay ni kei bam the. Program ni thei ni damchui ni damchui the. Mi khou hei ni guay kasuai kanuaimei tuang mak the. Ni second session khou rui na, ni first session khou katina spiritual pack mak khang the ni khat di khou. Mi khou tei kasuai kanuaina ni choreography thay mak ge, dance thay mak ge, guayna mei ni katina khou gay sa bammei ni nai e. Kumna program mi guay rui na peyna ningtingna, peyna ningtingna ni guay rui na second session khou damchui ni khou ni damclou bam ni. Mi khou ta ni lu sw nu gay kam kam ni kumna sw ni sw di khou. Kumna ni guay damchui ni damclou bam the. Ni na kaganv cha chana ta kei bam e, mei peyna. Aniu guay sw e thau bam the. Thu gut bam the, tuang Roman group khat e, twna, talou bam the. Sa kamei tei kum, aniu guay tuang evangelist ni sa, ken salou bam the. Ai ni, ni pastor salou bam the kumna. Ai ni khalou ni si sini, khalou bam ngam kan di the. Atu pastor mei the, mei the khalou bo. Ni khou nei, ni khou nei tuang the, ni program hei successful swna. Gay na thina tarei ngam sw ngam na, nei thina bam the. Bara sen pan gay na tarei bam e. Bani salou ni, tina tangmuangmei ni sa khou ni. Tina tangmuangmei sa khou ni the, ni 2 weeks. Lou lungc khou ta aniu kumna preparation hei aniu kumna thau ni thau tu kum sini. Tangmuangmei kum chang khou sa ni run sui the. Tau tau ni pre-Christmas a ta kei ni bam e, si bam ni pan ni. Thang ni ta kei ni ta bam tena aniu rap nang guay ka se ni ta Tazi ana tana tuang the, kaniw ni. Kalam tu kaniw mi tuang ministry tei kaniw kahu nungc rui na bam bam timei khou. Kaniw tuang za na nang tan na, kaniw tan na, bai bai mei ta bam sini. Nangniw tu kai ni na de ra timei ni. Kuan ki thu kaniw ni sir mei guang khou the, nang kai the. Kum thana aniu guay, kuan ki thu, aniu guay, tina aniu guay zai ma, aniu guay arrange sw na sw lana. Hei mei sw gay ran mei tuang tei aniu. Sw ta thu, guay ni ngammei kasan, aniu guay, khalouna, thuina gay, tarei ni ngam khang. Tei aniu lungning khou ri guan leng sa na. Aniu lum na ni bam khou, aniu guay, aniu guay, aniu guay, aniu lat sa bam khou, aniu guay nai the, aniu guay chu, aniu sw bam the. Aniu guay, kari, aniu kumna tu khou la na. Aniu guay kumna ta hei sw di khou. Ai ga ni di bam na seng na, ai kumna la ni la bam lak e. Guay na rui na, gay, gay, gay ni mi tuang ganv khou, sa mi tuang ganv tei ni. Mi khou tei aniu guay lou gay de. Khou guay thei, aniu la gay mi tuang ni. Aniu guay, sa mi ganv ni kumna guay sw khou. Aniu guay tuang, kari, aniu guay tuang scripture reader, aniu na guay na pa chui na guay na palou the. Palou mei tu ni ra siam gay ni tiam sa ni khou. Khou kamei kasaek rui na aniu pre-Christmas, namei ti Advent Christmas swmei ti hei. Against sw bammei ni kasaek nai e, tuang ni group group khou. Swnu tei, swnu nai, tu ni na, tu bam tu ni nai gay ni. Tu ni aniu Advent Christmas, or namei tei aniu guay pre-Christmas, namei ni aniu sw ni bi za de, lam tuang sa kam ni mei guay na. Ni church kan kha ram gay, ni gari sw kan sa bam guay de, ta sw ta bam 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 de. Ni kakai, ni ta bam ni de, kai kan ha. Mi zaeng ni guang ta duai na, ta khat lou ni khai hau lou. Mi hei, aniu guay ni gay ni guang de, mi zaeng ni guay, Advent Christmas ni aniu na, ngai bam ni na de, ni a bek ni na ngai na bi tuang e. Aniu guay tuang preparation kaguay hei, ngai ni takai na bam the. Tau tau ni aniu guay kitchen party guay ni preparation ni takai na bam ni hei ni, ni taanv tinna, aniu guay ni taanv tinna, ati kam ta kam, aniu ni sw bam the. Preparation. Aniu ni prepare at least 2 weeks tau aniu prepare sw na, mei tuang rui tuang hei aniu tau guang tang na aniu guang tuang the. Mi zaeng rui na, asei aniu Christmas ta ni hei aniu guay pre-Christmas plan ni kum tuang hei. Jisu hei tina advance mei tuang guang di ni, tina tina volume din na mei tuang e. Kum di tuang ni. Aniu guay pre-Christmas, Advent Christmas, aniu guay preparation nai na. Aniu ta kai bam tuang the. Kaling sai ta mi guang tuang ngai ni, ani, ani, kai ta rui ngai na, bam tuang ngai ka. Aniu guang tuang sini, aniu ra ta kai bam guay na. Sw tuang he, aniu guay ta tuang he, future area aniu zauc tuang ni, preparation tuang ni. Ai guay na preparation sw bam tuang the, ni, kandihmei guay, mbaanv guay na preparation sw bam the ta guay, tuang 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 na. Advent Christmas, amei aniu guay pre-Christmas tu ta kai ni bam the, sa aniu Christmas tu ngai ni ngai ni the. Preparation tu ta kai ni bam tuang the ni, ta guay sandwich la ta tha la na aniu guay, katuang katuang church ta ni thiam mei thei lai na, san chu chu aniu guay dam dam ni ti lou na. Aniu guay cham ta ni bam guay guak tu khang bam na, guay tu khang, kaluai tu khang ni, aniu guay tu church guay khou kha tu tu dam la the. Aniu guay, ruai tu tu dam la na. Rau lan mak karai mei padeih tu tu na ni, guak or kaluai, guay tu. Aniu guay tu the, aniu guay preparation, physical preparation tu tu aniu guay ta kai ni bam tuang the. Kum aniu ni sei preparation na bam tuang the. Tiki aniu preparation sw na bammei hei, tabui khang cho twmei tei aniu guay, kaba aniu guay na kai ni, kai ni, we are prepared for Christmas. Sei, pre-Christmas aniu prepare the, but are we prepared for Christ? Aniu Khrista khou aniu guay prepare sw na bam tha, twmei tei aniu guay, mi tuang lat khat khou aniu ta kai sw khou. Kalam thu, asei dou kan aniu guay Christmas tei aniu observe na tuang, meic guay na thay khe. Aniu akhang tuang, tuang guay pey ni, nang thay ni nai mak gay ni. Aniu kahu nunc aniu guay Christmas alau kan khou sw tuang spirit, mei tuang ram neila tei ni, kum tuang neila tei sw ni, aniu Ravguangc e. Kum ta aniu guay tuang Christmas guay hei preparation sw bam de hei ni, aniu guay tuang preparation ni tui pen ta khang zauc sa hei, mostly physical preparation ta aniu ta re. Spiritual preparation, mental preparation pei hei rav mei ta ni, kum observe sw tuang na sw. Kum tena, Ni Christmas tuang ganv kummei ganv khou mpeyna problem ni pat mak tuang e, nam nam khou ni, atuang nam khou ni, atuang church ni pat mak e. Sei thu Christmas twna enjoy sw khou twna ni, enjoy sw khou mei ni kaniw mak mak e. British Parliament na tingkum akhat Christmas ngai mak ge twna ban ni swlou e tw sa e. Tabui zaeng khou rui sa tiki Christmas tuang ganv khou e accident, casualty gay the, mei na ram na gay problem azuh pat tabui zaeng khou na Christmas ngai mak ge twna ban swlou e tw sa e. Tabui zaeng khou rui na sa kan tei kazaeng, kaniw sa kanmei tei kumna Christocentric twmei khou tei raw ta kan tu ni. Christocentric, Christ center Christmas khou tei focus taraw tuang, taraw ta kan tuang. Kum twna aniu guay twna chumei tuang ganv khou gay kan pui sa tuang. Na ra Western khou tu speaker khang kalou hei tu bo. Salou hei aniu kum ta bam tuang masei aniu question khat dui mak ni. Gay kan khat mak e. Tuang a Christmas khou pui tuang ni bo ni. Tabui tuang ni bo tuang khou tei aniu na. Takam tuang ni nai na. Tu ni tu ni na de, zat tu ni de, tei la na de, thuanc ku ni Ravguangc ni, tei thu aniu guay sa kam ni tu na. Aniu tuang Christmas hei Christ center, Khrista kachung palouna, tang kei tuang ganv khou, suaihiam gay ni lou tuang Christmas aniu sw ni. Kumna aniu sa bammei de, birthday without baby ni. Kadan ta khou Christmas ni kumna sw e. Birthday tu ni guay sw the, tiki tu baby bam dam tuang ni, but baby boy na na tu bam dam tuang. Gift exchange ni, asei ni gift exchange mak ni ni. Kai de. Ni gift exchange mak ni ni. Ni thau ni bam mei ba na gift exchange sw ni. Gift exchange. Gift exchange khou against khou mei ai kummei de ni guay gift exchange ni tei na tu chum de ni tu kadan ta kakhanlou the, tu khou ra kanai de tuang ni. Birthday boy zi bammei khou na tu aniu guay gift thulou bam tuang ni cha. Ni, dingtingmei guay rui na, nga na nang tei, kapui khatni ra guay ni, nga na kapui bam khou zi bammei khou tei, kai tuang kai pat ni guay, kai pat ni guay best. Gay ni mei ra khang Ravguangc Jisu Khrista tiilou ni. Ku the, rey liam ka salou ni tuang the. Kanei ni kadun na, aniu guay tuang moderators lou bammei, zaylou pou, latdaihmei suaihiam lat rui na kamang khou phiu patra, phiu patra, guan mana sa bammei, aniu guay zaylou pou ta ni kanei ni kadaina tu the, kamei hei, committee members akhat the, guang kariu ni kan khou hei, kamei na guang kariu na, tabui tuang tiak sw khou, tabui tuang tiak sw khou na, guang kariu na khat le kata thui kariu bammei maansei akhat ni kamei ni daina tu the. Kathumhmei rui na worship team ta ni hei ni daina tu kulou ni. Samei tu tho, kaniw guay hei, hapta akhat kanei na hu, hapta khat kanei na hu tei, nangniw guay hei, lu swlou ni na ti doi, special song swlou ni na ti doi, praise and worship swlou ni na ti doi, twna salou tiki, kamla sa bo. Nani sa ma, twni sa ma, khat kana khat khat ri doi, ta khou, swlou the. La, responsible tiilou twna kaniw guay na sisui na swlou pi tuang the. All the way from Jiribam, kaniw rui na Jiribam thang rui na, aniu guay khang na rui na program kei na attend swlou pi tuang the. Kaniw guay ni, zingbangc thay mak khe, kalan thay mak khe, kaniw lu cham ta bam tuang the, twmei tuang information hei tham dat dat the. Ryanraloumei tuang guay tei ni, kaniw tei ni daina tu ku pi tuang the. Kum ta lana, pastor guay ni ta, aniu guay tuang bam tei ni, pastor pey ni bam bam e. Mi guay ni ta ni, nangniw guay ni guangna, kadang dalou ni na the, aniu guay khang guangna huayneylou ni na the, khatni aniu guay tuang program ti hei machuang numei swna, nangniw pastor guay guang dungc lana, swlou e thei program nunc hei hawai ni the, nangniw ni zianlou na guanglou kham pu o, twna salou tina. Pastor guay ni ni, guang, kan se, nang guang khang sa mak khe, twna tu sa e, guangna ta bammei maansei guay ni mei ta ni, committee hei the na daina tu the, twna salou ni pi tuang the. Nuh gaymei lu khang hei, thow ta sa dat khou tu twna kakhan khou dat pi kan khou hei, Guangguiluang Guangling, Silchar area khou tu top the twna information sw ai ta thay mak ge. Saguang kaniw guay information saguangmei thay layna, Silchar area khou tu Guangguiluang choir hei ni top number one akhat bammei the twna sa. Kum ti thu kaniw guay approach sw dat khou twna sa tina, approach sw pi kan khou hei, neihla neihla na accept swlou lana, lu swan chuina swlou, meic guay ni khang suaihiam tuang lu swlouna, lu Christmas tuang kabah gaymei, meic guay ni khang swloumei guay ta ni, daina. daina ku the twmei tei salou ni pi tuang the. Kumna lana, syandui tuang luan khang hei, nangniw guang bammei maansei guay ram e tei, churches guay hei rui na, tiimatloumei paan rui na mi tuang program hei tina ta de. Kalam thu, kabang di scratch rui na kahow kummei thu, ram khat si mak kabang rui na committee guay guang kariu rui na gaymei simei katin khou rui na guay. Siki pack si mak na thow thaumei tuang guang mei tuang program hei. Kumna guang sina, churches rui na khatmei guang kariu rui bammei maansei guay rui na, aniu church ni tiilou ni e, aniu church ni tiilou ni e twna guangna approach sw pi ganv khou, aniu tuang church guay rui na, syandui tiimatlou paan rui na mi tuang program hei ni gayna ta kailou tuang the. Churches guay ni ta ni daina tu the, twmei salou ni pi tuang the. Mi tang khou tei, personal donors nai di hei, syandui tiipatlou makmei. Aniu guay tuang program khou hei, kumna mei, kumna mei, nangniw ni guang kazauhlou tu twna, mi zauc tat pek tuang mana kazian tu nai tuang ni the, salou ni committee guay. Kazian na thu, syandui kumna mei na guanglou tu, khatni lou tu, lou tu twna sa pi ganv khou tei, personal swna maansei guay guanglou ni guay. Aniu zan na mi hei tiilou ni e, mi hei tiilou ni e, mi hei tiilou ni e, twmei guay ni mei contribute swlou tuang the. Kazanc swna pa bammei thei, pa kai twmei lak khe, kaganv khe peyna ta twmei thei kumna. Contribution swlouna bammei maansei guay ni mei tei, thuanc ku thi tei, nangniw ni Ravguangc suaihiam gayna, Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw ni tho. Kumna lana, nap ganv suak khang lenglou twna, meic guay namei guang kariu thu ngai thu nap tu khou twmei tuang, hei, stand hei, boat hei katina tanmei tina. Ngai khou, ngai thu meic guay namei guang kariu thu nap tu tabui bui si tuna de, Naga mi za tu tabui si hai de. Guang kariu ke, nap tu ni na de khou. Nap tu ni thau ta nap ganv suak khang ta salou tiki, mei hei tu thau guang khang thay the. Katan, katan, busy swmei sin twmei thu, thau ta nap ganv suak khang sw to tiki, maansei tu to. Kumna khwan sini na, aram Kabui Luang Baptist Church mei pui ganv se nunc akhatni, Sabasmur thang ni na, nap ganv suak nuh lou khang guanglouna. Aniu guay tu nap ganv gaymei samdalou the, aniu tiang pari thei meic guay na tu, meic guay na tu kadam la samlou khang the kaniw guay tei ni. Mi tuang bang khou mak mak khwan sini na, microphone guay ni na sw tang ni thei kaniw guay ni daina tu ni de, ni kadiulou tuang the. Kumna lana, committee members khang, committee members khang bammei, churches guay rui na representative akhat, akhat, akhat swlana, guang kariu na mi tuang program hei kasiamhlou bammei tuang. Committee guay ni zingbangc thang thay mak, kalam thay mak, tinzin thay mak, rap sw thau sw guang thay mak, twmei zaeng rui na ryanra hakna paklou committee guay ni swlou bammei tuang program hei ni hei. Committee guay ni ryanraloumei maansei guay ni tei, nangniw guay tei daina tu the, Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw ni tho.